Ni kon la dia ni kin cha na. Messi. Messi nang la. Ronaldo na. Nao pa ni je ding hi. Oh. Nang le Ronaldo a ngai sang vang in. Ai le mipi ho koma seinom ni am, Messi fans ho koma seinom ni koma la sei la sei kile. Tuchung hi ka sei na. Tuchung hi 2026 World Cup hi Messi ten la de. Nang la nao ka sei ta nang ngai deu sei ta. 2026 Portugal ten World Cup. Tin bong tin vamos tin sei nang sei ta vamos Argentina tin nang sei ta. Vamos Argentina. Nang la. Vamos Portugal. Okay, guys, kipa mo. Nang la nao? Messi. Messi, ipi jeh a na ngaisang hon ham sei ta. Hoi, hoi na sa ji. Thim. Thim na sa na. Ale nang le. Ka vet, na vet nom jeh a na ngaisang jeng. Ale na, tuchung World Cup hi na. Koi lan te te na kin cha nam. Argentina. Argentina nang la. Argentina. Na tahsan na. Min khopa. Video hi hun sot tah hi upload louvin ka hung um tai. Ajeh chu tulai hi tahsa dammo na ka nei in tua hi ka hal nai poi in ka mit hung kisi nalai hi na. Nidang banga chu achom le le mun tin gam tin a lha le le pei jong ka hi poi in. Nidang a bang chu tua chu akijou nai in jong le tulai hi ka jou mong mong poi in. Tua hi mi husan git ti jong hi ka ja pei lou ahi in. Jong le video sem lou nong sot nen adih a. Tulai tah season dungjui a chu video neo khat kan sem nom kit hin sem lou sanga tia chun ka lel sasa in. World Cup season a hung hi tai na tuchung hi. 2026 World Cup hung hi tai in. Hilai hi themkhat mipi public hoi neo khat ka doh ka nom in na. Koi na panpi am, ahilou le koi na la dem, koi na ginchat am na. Ti hoi neo khat khat ka hin doh nom ahi in. Viewers ho jong na lungdong mai kei hin video sem lou na. Na hung sot dap jeh chun tuchan a dam nai lou ka hi jeh chun na. Nangho koi fans ni ham, Ronaldo fans ni ham, Messi fans ni ham, Mbappe ke poi koi koi country na panpi am koi na la dem tin comment sei uvin lang. Tua hi mipi ka chal dungjui a hi public ho koma ka che ding. Koi na panpi am, koi na la dem World Cup hi, koi game hi na vet nom pen am tua kan doh ding hi ban le chan na ve jing utin. Thanom tah in ve uvin lang kei ka hi le ka pumpi ka keng a pat ka sam jang chan hi Ronaldo. Ronaldo ka hi in, Ronaldo fans jong comment hoi tah nan pe diu. Messi chu nga vet dam ani pon na. Messi fans jong comment hin bol uvin lang, Ronaldo fans jong subscribe, like, share na bol diu tin le chan na kan hi le ban le chan na ve jing ta to guys, subscribe. Sema banga chun tuchung World Cup season hi in. Ka sema banga chu mi kan doh ding public ho hi, mi bro hi mi thum um uvin. Amaho hin koi a ngaisang ham, ahilou le koi a vet nom ham, tuchung koi World Cup a la dem ti ban le cha kan doh ding ana ve jing utin. Bro nang na min cha. Jehovah. Jehovah nang la. Dongkima. Dongkima nang la. James. James mo. Ahile na ngaisang khat khat in sei phot tin mo le. Player ho. Player ho. Cristiano. Cristiano nang la. Cristiano. Nang la. Sem mo. Bon va hi Cristiano ahin na. Ahile Cristiano Ronaldo na ngaisang u na. Ahile ga sei tin. Tuchung World Cup hi na vet thei diu hin na. Ahile amaho match kikep ding hi ipi ti na sa am, ipi ti sa, ichan hung thei ding a na ginchat nam, first na ding a na tahsan na ginchat nam. First na ding a Portugal ko. Na ginchat. Ahile koi toh kichem na na ginchat nam. Sei te, sei te, kipa lam louvin na. Normally, friendly a keu to. English, English. English the boi lou, whatever you want mo. Tuchung World Cup hi mo. Portugal in an khel ding ana mo. An khel na tu final nang i rin dan final ring a mo le. Tu toh an khel ding, ti a country. Mexico and Portugal. Mexican ma, nung a. Ale bro, nang le. Ka rin dan chu Morocco le Portugal. Morocco, nang le bro. England. England toh Portugal mo. Ahile Argentina ho ginchat lou mo. Argentina quarter final. Quarter final chan di. Ahile nang in goal ijat a jou tin na ti am le. Portugal ho. Portugal. Final a. 1-0. 1-0, nang bro. 2-1. 2-1. 3-2. 3-2. Acha, guys. A comment u chu, ana ve uvin lang tua hi World Cup hung kichem ding lai tah uvin ahile tua, Portugal to DR Congo kikhel dia na le. Goal ijat na jo den kichat nam le? 3-0. 3-0, bro. 3-1. 3-1 nang la? 4-1. 4-1 na. Okay, guys, ahoi mama jing in, atamjo hi bon uva hi CR7 fans ngen kahiuvin, kei jong Portugal. Kei nga pat samjang chen hi Portugal kahi na. CR7 fans ho hi anom in. Seisel uva chu, Messi fans ho hi mudan aman hi pon na. Amaho hi ipi ti sei dem, Messi hin ala mun val behseh in tu chung hi kon la ta ngai ta hi, kong kihou to uva, final hi kan dop got hiuvin na. Ti chun, lastly, if you want to say something, yeah, subscriber. Yeah, ta. Portugal will win the World Cup. Bro. Nothing na. Portugal will win the World Cup. Okay, guys. Na bijing. Tua hi naote ni hi World Cup, tulai World Cup season ahi tan. Khuti jeh chu koi a ngaisang ham ti ka veu te o. Ahile nao, na jilo to ta. Ahile nang, koi na ngaisang ham? Nang le nao? Messi. Messi, ipi jeh a na ngaisang hon ham sei ta. Hoi na sa ji. Thiem na sa na. Ahile nang le? Ka vet, na vet nom jeh a na ngaisang jeng. Ahile na, tu chung World Cup hi na, koi lan te te ana ginchat nam? Argentina. Argentina nang la? Argentina. Na tahsan na? Na vet ji hon am World Cup mong mong a? Amo? Na vet ji hon na? Ahile, apha in, naote ni hin, 2026 World Cup a hi Argentina te na la ding a ta sei hin. Ana ve jing u to, o, na, kipa me le. Hello guys, tu hin abana chal kit tiuvin. World Cup hi, mihem in adol a ngaisang, vet nom, ala dinga deisah ti hi, mihem in a um mong ahin. 2022 World Cup a chun neopu Messi Argentina ten ana la tauvin. Tu chunga hin kon la nem mang kisei thei pon. Hijongle bro pa hi hoilai muna um ham, ahilouleh koi a ngaisang ham, koi kichep vet nom ham, koi a panpi ham, ala dinga koi deisah ham ti hi neokhat ana sei khom kit. Na min ipi ham bro? Jerry. Jerry. Hoilai hon hi? Kei hi Burma lam ho kahi a. Burma ka pu. Mun khosa nom na dun lai a na. Timun nom. Timun nom na. Ahile, nung pen dol a pat in ka sei mai le, na khoi a tia pat a mi ngaisang kinei chit in na. Koi na ngaisang am, abul in ka sei pon. Kong khan tua hi ka neo lai. Thei ka tua. Ka neo lai a chu, Ronaldo kana pe na, ka het nai lou. Amin chu min asei le, kimo dei jeng ahi. La pa hi hung kivet vet a hi. Messi hi ka hi na, Messi hi ka hi ngaisang in. Kei jong ka neo, Messi jong ka dei in. Ata le, Neymar jong ka dei mo lou ahi na. Ama khu skillful player in. Ata le, tu chunga hi World Cup a dinga kei in ginchat dan a hi, mi tamtah ginchat dan chu man te na. Ka country mi tamtah ta ahi vang a chu. Ken ka ha ginchat pen chu hile. Mi ka dei na. Brazil hilou le Argentina hi khat pen pen chu le. Mi dang chu Ronaldo ti mai te na. A last World Cup, a last dan kha ti mai te a. Lou le kei a chu Brazil le Argentina chu khat pen pen ka chu se. Chu se na. Ahile, koi in jou le na deisah mo? Che teni la. Brazil in jou le ka deisah. Ajeh chu Neymar in adop nai lou ahi na. A last ahi to ko ahi. Messi chu nei le, kum salang a chu adop ta na. Ngai ta na. Neymar hin dom le ti hi ka deisah e. Okay, ahile, apha in Ronaldo fans hihen lang, Messi fans, Neymar fans jong leu chun, sei mama chu bro pa in, Brazil ten la leu deisah ahi na, ati kit in. Hia chu sei mama chu nahon koi na panpi uvem, kon la dia na ginchat am? Ahilou le koi na vet nom am ti chu comment section a piuvin lang. Ban chan na jing utin, World Cup jong tua kipan ahin na. Thanom tah in na vet jing diu tin, malen sana kan, kipa malen. Naote football fans ahi diu tahsan min. Coaching jong lauvin, ban le cha min kan dong hung lai tin na. Nang alen pen hi na min sei tele. Pausangam. Pausangam nang la. Satgo. Nang la. Hoilai lai nom ham? Nang la Jangphai na. Ahile, hoilai coaching la o? Koite. Koite na. Iti chan na la diu, tia pan na la ta? Ken ma sa pa sa ta. Nang la. April. April, nang la. April. Hung nai diu ta. Ahile, football fans ni vin, khat khat in na ngaisang sei ta lou koi na vet nom am ne? Neymar. Messi, Messi. Nang la Messi na. Ahile na. Tuchung World Cup hi kon lan te kan in cha gam na ho dan chu. Na vet jia World Cup. Ven sei ta la khat. Kon lan te na kiam World Cup. Argentina la. Brazil. A thum va ball a pe khom vang a ngaisang u chom gel gel teni hi thakhat hi on te a chom ahi. A jo khat le video kap cha phat le a loi pa na jep tang te a te jong mai lam hin na. Hiva Brazil ten ala de, deisah in, ama hin Argentina, Argentina hin. Ipi jeh a na ngaisang a Argentina Messi to ni hon Argentina. Jep jida, nang la. Ipi jeh a na ngaisang a. Neymar chu ipi jeh a na ngaisang a. A kichep dan hon ni na. Sei ma banga chu, lai hi Argentina fans ni um in, lai Brazil ahi na. Sei ma banga chu World Cup vang hi kon la dam ma kisei thei nai pon jong le mipi kin chat dan a vang hi Argentina in ala ding vang kinem behseh poi tin asei uvin. Brazil jong ala mai thei le Portugal jong asei uvin, France jong kin chat mani vang a chu kisei thei lou hi. Mipi ho koma sei nom nei vang na, Argentina fans ho koma sei nom nei vang. Kisei nom nei lou na. Okay guys, abana chalpi teuvin, ipi jeh a chu kan bol a ti le. Tulai World Cup season hi jeh a na. Eino i ngaisang khat um hi, min a ngaisang um thei ding ti a chu entertainment na dan deuh a chu kan sei. Nang na min ipi ham nao? Hoilai a um ham? Khonung pa class ijat sim tam? 6. Hoilai na kai na? 7. Ko nang la? Eh? Ngai deuh sei ta Lalgunlun. Hoilai ho? Class ijat sim tam? 4. 4 hoilai na kai na? Saint Paul. Saint Paul na. Ahile school kai na nom nam le? Ipi da gamlha le gam hilang, hilang chan chan a, ahile school na kai vang, lang mun dang lou na, lang ai um lou na, kai nom lou na. Tua Saint Paul school chu hoi na sa u na. Ahile, tua kan dong ka tin. Ahile, World Cup ana vet ji vang. World Cup, ahile, koi fans ni ham nang? Messi. Messi, nang la? Ronaldo. Ronaldo. Ahile nang ipi jeh a hi Messi na ngaisang ga le. La kun hi tong la hu ve tong. Thei ta le. Ipi jeh a na ngaisang ham? A thip jeh a. A thip jeh a. Adang um lou. Tattoo ho ko na dei am? Na. Na dei lou. Ronaldo sang thip jeh a. Ronaldo sang thip jeh a na dei na. Ahile nao nang la. Ronaldo ipi jeh a na ngaisang ham sei ti le. Kiphalam i tang sei tang sei tang. Ipi jeh a na ngaisang ham Ronaldo sei tang. A chop hat jeh a. Adang a la le. Them masa am. Them masa. Ahile Messi toh koi them masa jo am le. Ronaldo. Ama teni hi. Ucha ni hon lou pi na. Na hi hon. Na lien jo. Yo le na. Na upa tin, na upa tin ma. An jeh pha di a na. Na kibiang deu to. Ama hi Messi fans ahi in, ahivang kicha hi to. Ronaldo fans ho. Am kei Ronaldo fans kahi a na. Tia chu ahile tu chung hi na. World Cup hi kon la dia na ginchat nam? Messi. Messi nang la. Ronaldo na. Naopa ni jeh ding hi to. Yo le Ronaldo a ngaisang vang in. Ahile, mipi ho koma sei nom nei am, Messi fans ho koma sei nom, koma la sei ti le. Tu chung hi, ka sei na. Tu chung hi, 2026 World Cup hi Messi ten la de. Nang la nao ka sei ta nang, ngai deu sei ta. Tu chung hi 2026 Portugal ten World Cup. Ti le tin, tin bong, ti tin, vamos, tin sei na, nang sei, sei ta, vamos, Argentina, tin nang sei ta. Vamos, Argentina. Nang la. Vamos Portugal. Okay guys, kipa mo chan chu tante. Kabana chal tivin, sei ma banga hi, ama hi le, Thanghoulen hi. Naote jong hi, ama hi. Tu chung na, World Cup a hi na. Koi le pat piang, ni ka hi te le. Argentina chu la. Argentina. Ahile, tu chung kon la dan le tahsan na. Kipanpi vang chu, Argentina kipanpi vang chu na. He le le louvin hoi ten um tang u. Oh. Ai chu kapanpi chu Argentina hi vang chu, ajo ri vang kicha chu Germany to Japan ko na. Ginchat na. Ipi a na ginchat ka sei. A player khu i na na. A kilung a kilung tu ni team na team ti to. Sa ko la ni wa ginchat. Ahile, Argentina fans ho koma chu themkhat seinom nale kasei tile ipi, la lou dan koi hiya na nangin na, ahile, la lou dan themkhat kasei ipi ko. Kasei na. Argentina aki support ji chu Messi ji hin na. Kisei ra Messi aki support banga, Messi ajao ja ki support ji banga chu. Aman ko bi ko na. Team ka sa. Messi khu, player ho squad ho ngai lou in, ama khu hoi ta han jong han ta in na. Hiti chu Argentina ten la deu a tahsan um pon le ama hin. Dan Germany toh Japan na. Ana veu te o final ni le. Asei diu, asei diu, veu te o guys, san tan. Tuchung mo, World Cup hi kon la din gingcha? World Cup, ko fans nahi le nang hi? Portugal te ke. Portugal, ti le Ronaldo nei cha mo le. Ronaldo nei le, a le, tuchung hi kon la din gingcha le mong mong in? Portugal ten la di. Portugal ten la din gingcha. Mi cheng chu gel ne a mo. Ai le bang hi ka Ronaldo ne na ngaisan him, ne nom him a gen ti le. Gen tang o, gen tang, bang nan kiphat lam him kati chu. Gen a. Aman lou ai di, gen tang. Bang hi ka na net nom him ti chu, um chu la mi him en. Ka ngaisan di chu mo. Hard work ahi di. Hard work dang la. Ban le, bang kiti di. Gen dan na ke chet mo ne. Thiam sa le. Thiam le sa tho. Thiam le sa tho, thiam tak tak sa lou nei chu mo le. Messi toh ko thiam sa le. Messi sangin chu thiam kasa jo. Messi sang thiam sa mo le. Portugal ten la dia chun deisah kei chu mo le. Nen sa kei le World Cup. Nen sa. Ale, Wednesday ni ta khun na thanom hi le. Thanop lou malak. Ale, goal bang an jo di le, kichepi te khu, DR Congo te khu? Goal ni a jo di ve. Goal ni a mo. Anen jing u to na prediction a dik le dik lou, en jing u te le kipa me le. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The